Gente de YouTube, estamos aquí con un nuevo video más para el canal y esta vez les voy a hablar algo en serio y van a tener que hacerme caso porque si no, no va a funcionar. Antes de ver este video, pausenlo si quieren y vayan a buscar sus audífonos o compren sus audífonos ahora mismo o busquen todas sus cosas, levanten busquen su cama, todo, revienten toda su casa, encuentren audífonos. Se los recomiendo, tipo estos de acá, headset, o si no, de los celulares, que no viene tan mal, pero quiero que se coloquen audífonos porque este video va a ser de sonidos. No va a salir ningún screamer, ningún monstruo, ningún Five Nights at Freddy, nada. Ya próximamente se viene Five Nights at Freddy al canal. Pero quiero que se coloquen los audífonos. Escúchenme bien, colóquense los audífonos, si no lo van a decir. ¿Y qué pasa si no me coloco los audífonos, Gamer Plus? Bueno, si no te colocas los audífonos, lo que va a pasar es que lo vas a tomar. No es con que el video, bueno, no da tanta risa ni da tanta emoción. Pero si tú te pones los audífonos igual que yo, vas a sentir como la sensación de que es real. Que es real. No va a salir ningún screaming, lo vuelvo a repetir. Pero ponte los audífonos. Ahora ponte los audífonos junto conmigo. Bien. Una vez puestos los audífonos, vamos a escuchar lo siguiente con determinado silencio. Si es posible, tápense los oídos así como yo. Tápense los oídos para que no escuchen ningún sonido exterior, solamente el sonido de acá adentro. Y les recomiendo que suban el volumen un poco, no tanto porque no se van a soltar. Y vamos a escucharlo. Bueno, gente, ya vamos a escuchar, ya, en 3, en 2, en 1, ya. Escuchen. Hello there. How are you? Yes. You are here for the virtual haircut? Yes, okay. I will go get Luigi. He will come and cut your hair. I am Manuel. Just stay right there. Luigi. Luigi. He is coming up right now. And meanwhile, I will go over here and play music, play the guitar, because that is what I do here at the barber shop. It's so nice to see you. Welcome to the Starkey Cetera Barbershop and your virtual haircut. I'd like to start the demonstration by moving over to your right-hand side and picking up this bag. Silencio, Betito. If you just hold still for a second, I'll put this bag over your head. Just like that. Now I'll take the bag of the back. There we go. The only reason I did that is because all of the fancy barbershops do that. What you're listening to as I move off to your right here and very quickly wash my hands. Manuel, did you get that, please? Thank you, Manuel. Let me finish washing my hands. Just bear with me for a moment. Oh, yes. As I was saying, all we are doing is using your head as the listening pole. And we have two microphones, one on either side of the head, in the same position as where your left and your right ears are. Your brain is doing all of the work, telling you where the sound. Bueno, esto se basa en sonidos, y así que tienen que escuchar muy bien. Ahí me voy a callar un rato. Now, as I begin a clip, I bring the clippers closer to your ear. Very close to the right ear. Follow me as I move around the back of the head to the left ear. And up and over the top
bring it close to you right here. Perfect. And around the back. And onto your left. Like that. I think that's Se siente la sensación, ¿no? Se siente la ilusión. good thing. What? Yes. It looks wonderful, Luigi. You do such nice work. Oh, thank you so much, Manuel. So fast, too. Now, as I walk around, I just want to tell you once more that your ability to hear where I am as I walk around the room is simply the amazing power of your brain. Calculating the tiny differences or cues in sound intensity and arrival time from two open ears. And unlike any other hearing instrument, only one has the digital algorithm that negates its own physical presence in the ear to fully restore those differences. That algorithm is called. Bueno, más se trata de una conversación. Well, thank you. Thank you so much for stopping by the Stark Virtual Barber Shop. Goodbye, and arrivederci. Y bueno, chicos, eso es lo que les dije que escucharan. Y si no seguiste y te saliste con tu gusto, te saliste con la suya y no te colocaste los audífonos, no te sirvió ver el video de nada. En serio, no te sirvió ver el video de nada. Y bueno, chicos, eso nomás quería presentarle como un especial de los 40 suscriptores. Este es el especial, sí, de los 40 suscriptores. Sé que no ha sido tan guapo como las anteriores veces, pero muy molón, ¿no? Sí, muy bonito. Sentir la ilusión en los audífonos. Y bueno, este fue el episodio de hoy. Este fue el especial de los 40 subs. Y espero que se sigan suscribiendo al canal. Denle un me gusta que cada vez me ayuda a mí. Y compártelo con sus amigos. Y si quieres ver el video en sí de este sonido, te lo voy a dejar aquí abajito en la descripción, junto con mis redes sociales, con mi Facebook, con mi página y con mi Twitter, en mi Instagram. Aquí abajito, junto con mi canal, todo para que te suscribas. Es gratis la suscripción. Y nada, si quieres ver el video, como lo vuelvo a repetir, está acá abajo. Y por favor, si quieres sentir la sensación, colócate los audífonos. Así veas el video original. What the fuck. Si mi lengua me falla. Bueno, no van a sentir la sensación. Tienen que colocarse los audífonos. Y bueno, gente, este fue el especial de los subs y de los suscriptores de los 40. Y espero que voy a hacer un especial de los 50. Y bueno, hasta aquí el episodio de hoy. No olvides dejarme un poderoso like y suscribirse al canal.